Шупашкарти шкулсенче вӗренекенсем астӑвӑм вахтинчен таврӑнчӗҫ. Тверь облаҫӗнче 2 эрнене тӑсӑлнӑ экспедицин пӗтӗмлетӗвӗсемпе пирӗн сюжетра. Вӑрҫӑ хирӗнче пулман, тӑшмана куҫран курман. Анчах та совет салтакӗпе фашист кун-ҫулне, тавракурӑмне лайӑх тӗшмӗртеҫҫӗ Раҫҫейӗн 25 регионӗнчен пухӑннӑ ҫамрӑксем. Истори кӗнекинче ҫырӑнса юлман страницӑсене тултарнӑ май Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗ мӗнле туптанине аван чухлаҫҫӗ Казахстанпа Германирен те ҫитнисем. Вӗсем вилӗмпе кӗрешнӗ салтаксен нушине ҫумӑрта та, пылчӑкра та, сивӗре те пайлама хатӗррине ҫирӗплетеҫҫӗ ҫулран ҫул. Кӑҫал ҫак шырав ӗҫне пирӗн хуларан шкулсенче йӗркеленӗ 2 шырав ушкӑнӗ тухса кайрӗ. Вӑл 4-мӗш гимназийӗнчен тата 29-мӗш шкултан. Пӗлтӗр эпир ҫак ӗҫ вырӑнтах ӗҫленӗ, ҫак вырӑнта лагерь пулнӑ. Унта пӗлтӗр тупнӑ эпир Куславкка районӗнчи Тӗрлемесрен Косарев Николай Борисович красноармееца тупнӑччӗ. Ҫав салтака ытти салтаксемпе пӗрле эпир 7-мӗш май уйӑхӗнче кӑҫал Ржев хулинче пытартӑмӑр пӗрле. Пурӗ 1067 салтака пытартӑмӑр эпир кӑҫал. Иккӗмӗш Сталинград тени Ржев хули пирки нимӗҫсем Мускава выртакан ҫула хупланӑран хӑрушла ҫапӑҫура миллион ытла совет салтакӗ пуҫ хунӑ. Вӗсен йышӗнче стрелоксен 354-мӗш, 135-мӗш дивизинчи чӑвашсем те. Ятарласа ентешсене шырамасан та тупӑнаҫҫӗ чӑваш ятне ҫӗре ӳкермен паттӑрсем. Ҫакӑ ачасене уйрӑмах хӑпартлантарать. Ҫӗр айӗнчен тупса кӑларнӑ хӗҫ-пӑшал пирки вӗсем ҫар ҫыннинчен те лайӑхрах каласа пама пултараҫҫӗ. Нашли сначала Крымри чуллӑ ҫӗрсенче, Ленинградри шурлӑхсенче ӗҫлесе курнӑччӗ. Хальхинче Ржеври тӑмлӑ ҫӗрте чавма тиврӗ. Тӑрӑшни сая каймарӗ, сайра тӗл пулакан нимӗҫ салтакӗн медальонне тупрӑмӑр. Тупнипе ҫырлахмасӑр тӗпчеҫҫӗ, тишкереҫҫӗ. Ҫапла курман-пӗлмен пулӑмсене ыттисемшӗн уҫса параҫҫӗ. Ҫулӗсемпе ҫамрӑк та, ӑсӗпе вара аслӑ ҫын евӗрех ҫӗршывӑн историн управҫисем. Таканари шыв пек вылянса тӑракан тӗнчери лару-тӑрура истори кӗнеки сыхӑ алӑра пулни ҫав тери паха. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Леонтьева, Сергей Адушкин.